Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ ӕмӕ ног азы хорзӕх уӕд! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Митын дада, митын чызг ӕмӕ аргъӕутты хъайтартимӕ абон сывӕллӕттӕ райзӕрдӕйӕ арвыстой сӕ рӕстӕг. Уыдон президентон зазбӕласы алыварс кафыдысты ӕмӕ хӕст кодтой алыгъуызон ногазон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Сабитӕ сӕ архайдӕй цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой куыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, афтӕ нӕ исӕн къордӕн дӕр. Нӕ горӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд президентон назбӕласы байгомы цытджын церемони. Ногазон бӕрӕгбонтӕм нӕкӕсгӕ ардӕм ӕрбамбырд бирӕ сабитӕ. Нӕ чысыл хурты хъӕлдзӕг кодтой алы ӕмӕ алыхуызон аргъӕутты персонажтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ивгъуыд аз уӕззау кӕй уыд ӕмӕ кӕй хъӕуы саразын ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ног 2002 дыккӕгӕм аз уа амондджын ӕмӕ ӕнтыстджын аз. Президент раарфӕ кодта сабитӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Махӕн хистӕртӕн нӕ хӕс у ӕмӕ уӕ фарсмӕ уӕм ӕххуыс уын кӕнӕм, сымах та нын хъуамӕ нӕ зӕрдӕтӕ райын кӕнат уӕ хорз ахуыр ӕмӕ уагахастӕй, банысан кодта президент. Арфӕ кӕнӕм мӕ чысыл хӕлӕрттӕн. Сымахӕн сӕйрагдӕр уӕ ахуыры хъуамӕ уой хорз ӕнтыстытӕ. Сымах ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хъусат уӕ ныййарджытӕм. Сымах ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хъусат уӕ ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уӕ ахуыры стыр ӕмӕ рӕсугъд ӕнтыстытӕ уынын кӕнат. Ӕмӕ уӕд Ног азы Митын Дада, Митын чызг фӕстӕмӕ ссӕуджысты ӕмӕ арфӕтӕ кӕнджысты. Стӕй йӕ фыстӕг дӕр чи нӕ ныффыста фыстӕг Митын Дадамӕ? Иуылдӕр ныффыста. Омӕ дӕ семӕ-иу шы фыстӕджытӕн уа Дарддӕры хабар, ома Митын Дада радта усы лӕвӕрттӕ кӕстӕр хисӕн ракуырдта, уый тыххӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Ахӕм равдыстытӕ сывӕллӕтты галуаны уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм январы, боны ӕртӕ хатты, 11 сахатыл, боны фыццаг сахатыл ӕмӕ ӕртӕ сахатыл. Фенӕн сӕ уыдзӕн ӕнӕаргъӕй. Джиоты Оксана Медойты Ренат Кусраты Тамерлан, телекомпани Ир информацион рауагъд. Абон. Цымыдисон ногазон равдыстмӕ ӕрбамбырд сты Цхинвалы районы хъӕуы сабитӕ дӕр. Уыдон Дменисы хъӕуы фӕцин кодтой Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ ӕндӕр аргъӕутты персонажтыл. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ фӕуазӕг президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ ногазон арфӕ ракодта районы цӕрджытӕн. Дменисы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом ногазон назбӕлас. Ацы бӕрӕгбонмӕ ардӕм ӕрбамбырд сты Цхинвалы районы ӕндӕр хъӕутӕй дӕр. Ног аз фыццаджыдӕр у сабиты бӕрӕгбон ӕмӕ мадзалы райдианы равдыст ӕрцыд спектакль мультфильм «Мадагаскар-ы мотивтӕм гӕсгӕ. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ райын кодтой сӕ уарзон аргъӕутты персонажтӕ. Спектаклы хайад райстой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ. Равдыст рауад тынг цымыдисон ӕмӕ алкӕмӕн дӕр равзӕрын кодта хорз тӕлмӕнтӕ. Ног азы цытӕн районы цӕрджытӕн арфӕтӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. В первую очередь здоровье, которое действительно сейчас очень важно. Важно здоровье каждого гражданина. Я желаю, чтобы ваши дети росли на радость вам, чтобы вы гордились своими детьми, гордились их учебой, послушанием, гордились тем, что они будут достигать в жизни. Уверен, что наши дети будут радовать своих родителей. Так? Будете хорошо учиться? Будете слушаться родителей и учителей? Вы самые лучшие дети. Самые-самые лучшие. Сабиты спектаклы кӕрон равдыстой сӕ аивад ӕмӕ уымӕй ноджыдӕр бахъӕлдзӕг кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Адӕмы размӕ ралӕууыдысты районы культурӕйы хайады артисттӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Сабитӕ ӕрмӕст бӕрӕгбоныл нӕ цин кодтой, фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Джиоты Оксана Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Не мбӕстӕгтӕй цалдӕр цыбыркъух бинонтӕн сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ та радон хатт ауагътой хӕрзаудӕн акци. Ногазмӕ уыдон 10 бинонтӕн бакодтой лӕвӕрттӕ. Горӕт Цхинвал мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ баххуыс кодтой цыбыр къух ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдонӕй балхӕдтой хӕлцадон продукттӕ, чинӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Ӕххуыс бакодтой 10 бинонтӕн, кӕцытӕн ӕдӕппӕт ис ӕртӕ сабийӕ фылдӕр. Сотрудники управления внутренних дел города Цхинвал изъявили желание вот помочь малоимущим семьям нашего города. Ну, помощь наша, конечно, очень скромная, но все же она есть. Значит, на 10 семей у нас хватило средств, так сказать. Это в основном те семьи, которые у нас состоят на профилактическом учете, соответственно, там и детей много, и условия проживания какие-то тяжелые. Все-таки это не лишнее дело. Вот, это для них будет на какой-то период времени ощутимо, так скажем. Горӕт Цхинвал мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ ахӕм акцитӕ уадзынц ӕрвылаз дӕр. Ивгъуыд аз уыдон бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ адджинӕгты хуызы. Ацы акци фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Балхӕдтой ӕрмӕст адджинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма продукттӕ ӕмӕ сабиты хӕринӕгтӕ дӕр. Хозиты Кристина хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны, кӕстӕрыл ныртӕккӕ цӕуы 8 мӕйы. Уымӕн тынг ӕхсызгон уыд, ӕххуысы къухӕн кӕй фӕдаргъ кодтой ӕмӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ног азы къӕсӕрыл мын стыр ӕххуыс сты мӕ стыр бузныг. Кӕронбӕттӕны ма Гататы Лали бузныджы ныхӕстӕ загъта йе мкусджытӕн, уыдон ӕрвылаз дӕр хайад кӕй райсынц ахӕм акциты ӕмӕ сӕ къух кӕй фӕдаргъ кӕнынц ӕххуысцух бинонтӕм. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ногазон лӕвар нӕ чысыл аивадуарзджытӕн уыдонӕн паддзахадон драмон театры хъӕлдзӕг бӕрӕгбон балӕвар кӕндзысты аргъӕутты хъайтартӕм. Сӕрмагондӕй сын ногазон арфӕ ракӕндзысты сӕ уарзон Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй шоу уыдзӕнис тынг цымыдисон ӕмӕ сабитӕн балӕвар кӕндзӕнис хъӕлдзӕг зӕрдӕ-равг. Цыппӕрӕм январӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр хоны сценӕмӕкӕсджыты ногазон аргъӕутты равдыстмӕ. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ногазон шоу ахӕм мультфильмты мотивмӕ гӕсгӕ, куыд «Смурфики» ӕмӕ «Мадагаскар». Сабиты ма иумиагӕй ирхӕфсдзысты куыд популярон мультфильмты персонажтӕ, афтӕ ма Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр. Нӕ уарзон сабитӕ ӕмӕ нӕ чысыл хуртӕ, цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы нӕ Ирон театры цӕудзӕни равдыст ногазон представлени. Уым уыдзысты Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ алыхуызон персонажтӕ. Уыдзӕни аив, уыдзӕни тынг хъӕлдзӕг. Иумӕ фӕзардзыстӕм, иумӕ фӕкафдзыстӕм. Туабавси Ирон театрмӕ. Равдыст цӕудзӕн боны дыууӕ хатты, цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы. Уымӕ гӕсгӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн уыдзӕн фадат фенын аргъӕуттӕ ӕртӕ боны. Шоу уыдзӕн тынг цымыдисон, сӕрмагондӕй ӕвдыст цӕудзӕн сабиты скъолайы агъоммӕйы карӕн ӕмӕ скъолайы кӕстӕр кълӕстӕм чи цӕуы, уыдонӕн. Ӕхсӕзӕм январы равдыстмӕ хуынд цӕуынц, ӕнӕниздзинад цух чи у, сидзӕртӕ ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ. Билеттӕ исгӕнӕн балхӕнын театры кассӕйы, уый йӕ куыст райдайдзӕн ӕртыккӕгӕм январы. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 0 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уардзӕнис къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕнис къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.